Bon tardi, bon tardi. Un biaha mas den e programa Tabú, kaminda ku nos ta papia tokante temanan sosial i nos ta kibra, ban bisa, silensio rondoná, pisá rònt di temanan sosial. Un programa manera bo sa ku a inisiá ku e pensamentu ku muchu tiki nos ta papia over di temanan sosial i spesialmente temanan ku ta lanta hopi emoshon, temanan ku hopi bia nos ta papia tòg tras di kortina, tras di muraya over di dje. E intenshon di e programa aki no ta unu polítiko at all, sino juist pa nos ban papia, duna espasio i plataforma pa deliberá riba temanan ku hopi bia ta keda skondí. Esaki ta nos siguiente programa, un programa ku mi ta hopi entusiasmá pa un par di tempu kaba pa traha over di e tópiko aki. Mi ta kere mi a haña e invitado spesial, e invitado korekto pa papia over di e tópiko aki. Awe nos ta ban papia over di bibienda. Hopi bia hende ta pensa pakiko nos ta papia over bibienda, pakiko un bibienda ta nesesario, pakiko bo mester di un dak riba bo kabes. Awe nos ta papia over di e tópiko aki ku MC Quinton. Mi ta kere mi mester introdusí MC Quinton Double Trouble pa niun hende ku ta mira e programa aki. Dus den kuadro di esei mi ta kere e programa aki ta bai ta hopi speshal. Kòrda bo por duna bo konseho, bo por duna bo puntonan di atenshon, bo por trese pregunta, hasi pregunta den e chat i nos ta purba di un forma mas, ban bisa, konsistente posibel di kontestá esakinan durante di e programa. Danki pa bo presensia i sin mas palabra mi ta introdusí mi invitado di awe. Sumamente kontentu ku bo por t'ei awe, Quinton. Un danki Danki. pa aseptá e invitashon. Bon, danki na bo tambe, Ana Maria, pa e chance y naturalmente invita mi den e show great di porque eso mi ta hopi interesante. Dus danki na bo tambe. No, semper un placer. Hopi hende ta bisa, MC Quinton, area social, di unda e link ei ta bini ku otro. Pero mi ta kere e historia ei ta hopi bon pa bo konte i trese nos awor aki na unda abo ta pará pa loke ta trata area sosial. Ok. Mi por bisa ku mi a yega Hulanda na 2001 i 2006 mi a drenta hulpverlening, begeleiding, hoe meer zorg. I mi a kuminsá eigenlijk temporada bo ta den straathoekmedewerkers den Rotterdam. Temporada Paperclip, Charlois, Feyenoord nan aki. Bo ta tin hopi las di bisa Antiano, Surnamnan i Marokanonan e periodo ei. Dat dat is wat er speelde toen in de in de krachtwijken. De un jongerencentrum eigenlijk na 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 Paperclip, na ja, si mi me niet vergis, nan tabata nan a pidi mi duna workshop despues ku Ma treed op e tempu na un dje eventnan ku ta tin hopinan ku ta tin den Rotterdam, e kosnan sosial, bo sa futbòl ku kombiná ku hulpverlening, tempu di Stichting Mas en SWA, e di tijdperk seg maar. Anto despues ku mi a treed op nan a puntra mi si mi e beheerder di e jongerencentrum a puntra òf di e buurtcentrum a puntra mi si mi no ta duna workshop ku tipo kosnan. Ik sa, el a bisa mi letterlijk, je zou met die jongeren moeten praten. Dus amo bira wak e manera kiko precies mi debe bisa nan. Mi no a comprende cos den momento ey kiko tabata ki men. Pero om een lang verhaal kort te maken, ora mi a haci e cos, mi a comprende ki e ke men, anto dje nan mi a drenta Hartelborgt na Spijkenisse cu di jeugdinrichting pisa, behandelinrichting. Anto de rest is geschiedenis. Mi a drenta einan via di un detacheringsbureau cu tabata busca personeel cu por a traha cu cu por a vind aansluiting bij de doelgroep, zeg maar. Dus bo ta papia di ta tin hopi Antilliaanse bolletjeslikkers wanneer nan tabata yama nan zoveel honderd per vlucht, KLM vlucht. Temporada cu den prisonnan, e debatafdelingnan. Pero bo ta papia na aña 2000 ai? 2006, pa ta precies, mi drenta. 2006. Overleden, si. Temporada bo ta tin stapel di maleta den prizon. Mi sa si bo a mira kon nan por wel, si, di di periodo. Sè. Dus, ku prizonnan tabata yen, temporada ku na Hulanda ki nan a duna medida, nan a tuma, gobièrnu a tuma medida ku si nan kue bo ku ménos ku dos kilo, ku 1,9 kilo, bo ta bai kas ku un dagvaarding. Sa si bo ta kòrda e un soort maatregel wel. Esei tabata promé ke 100% body scan. Dus, ta bo komprendé. Kuantu di nos tabata den será, anto e kos tabata vooral Antilianen, paso ya, tabata tempu di weekendje Holland, kore di Hulanda tres kuater dia bai bek. Exacto, exacto. Dus goed, asina i madrenta, dus door di double trouble, madrenta hulpverlening, madrenta hustisia, anto e tabata e voorsprong chikitu ku mi ta tin riba bisa e otro trahadornan, pasobra hopi djegainan Di tempu ku boso a konosé mi, hopi di nan a topa e den. Hopi djentenan ku ta duna, manda mi bòter whisky ku kiko pa saludo ku kiko ki. Si nos a topa e den. Des bo ta tin un link dirèkt ku nan. Sí, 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 sí. Anto e ta un tempu ku a forma mi. E promé tres, kuater añanan ku mi a traha trabou a forma mi pasobra mi no tabata ready pa lokual mi a mira. E prisonnan tabata leuk hoor, dat ta niet van. Pero bo mira e schaal, e grote schaal di e problema. Weet je, CTA, den mi life no bibia te ora mi ta hari te gaina, osea mi di droga o kiko. Pasobra mi ta bisa nan, mi no por imagina mi mes, mi no por a kere e nivel di kos ku bosan a hasi den e lugar aki. Anto te awe no sa papia kon a hari, pero de schaal was groot pa un isla chikito asina. Het was groot. Un hende no ta komprendé kon e problema ta si bo no a kana ei den nan mira e kosnan ku nos ku mi ku bo papia di dje e maletanan ku mi bergen koffers ku prisonnan no sa unda nan laga maleta djene nan ei Pero e tempo ei ta kasi henter KLM. Si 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 e vuelo ta karga shen piko hende 80%, 90% tabata bai pa bisa ta tin ta tin iets te maken ku e tráfiko di droga den e tempu ei. Sí, ta bèrdat, e kos ku bo ta bisa. E avion tabata dos tersera parte yen ku bolitero. Ta ora bo ta ei, bo algu ora bo ta traha na Schiphol, ta ora bo ta paden den prizòn ku bo mira hende nan yega, bo ta mira, ok, dat ta ta riba un avion, sinku avion òf kon, un, ah, un avion tur hende aki. Tur hende Ok. Bo si kon si. Dus, asina i m'a kuminsá mira e problemanan, m'a kai, m'a kai den, den prizòn. Dus, so hopi kos ta tin. A bisa, tabata tempu ku nos hendenan tabata dominá e prizònnan, dus bo ta tin hopi groepsopstand, kiko, kiko, bo ta haña, Wak, mi bisa un dje kosnan ka rak mi ku mi keda pegá, mi tambe keda dal mi sikles den e tipo di afdelingnan. Bo ta mira kuantu hopi di nos muchanan ku tin psíkische problemen. Ami a realisá hopi trempan, bon mi ta sa na Kòrsou, pero pa mi papia di kaya. Ora hopi dje hendenan ke tempu nos tabata na bisa esei ke adorá gai kayanan, Hendenan ku nos tabata haña ku ta hasi kosnan ku no mal kosanan ta kiko kiko no ta hende ku gedragsproblemen. Sí, sí. Kaya. No, pero eri bo ta hesa ku nan ta hendenan ku gedragsproblemen, nan no tin empatisch vermogen ku típiko nan ta bes nan ta riba subi hende hasi kiko kiko. Bo sa, ora bo ta mira nan den nan ta riba behandelafdeling, bo ta mira hende kasi kasi haña TBS, nan no haña TBS eigenlijk pa e krimen ku nan hasi, Pero nan ta ETBS sí dor di e komportashon ku bo vertoon den sera. Anto dikon nan ta kai den koe pasobra e makamba ta muchu rustig pa nan. E makamba ta muchu wat maakt dat je zo doet? Wat doet dit met je? Anto nos hende nan ta subi bo no. Si bo bin muchu rustig nan ta subi bo. Anto e problema ta ku nan no a komprondé ta hende nan a keda traha rapòrt kontra bo. RGS i lo di bou di kabida. Nan ta keda basha rustig bou un dossier op kontra bo. Laga e gedragsdeskundige firma e kos i ruim op bo. Pero nan ta mira. Acaba bo den den TBS kliniek. Pues se sinta mas largo mes ku e kastigo ku bo haña. Exactamente. E tipo di kosnan ei. Nogmaals, mi ta repitié pa bo komprendé. Nan no a haña TBS dor di nan delitu, nan a haña TBS dor di loke nan hasi den sera. Di ke bet bai un straf extra riba dor di e gedrag. No, asina ei. Dus, hopi kos bo ta siña nan, mi mester si, bo a ripará ku nos hendenan òf si un parti grandi di e pool ku ta den sera aki, ku tin gedragsprobleem, no ta komprondé ku e sentensia e subi subi ku bo ta subi hendenan ei, sèr, bo ta bai, bo sigui bo ta bai twee deurtjes verder. Anto, bo tin ku splika nan ku na un manera ku nan ta komprondé, paso den sera hopi di e begeleidernan no ta komprondé nos kultura, dus ku Hopi bia we zijn bewegelijk. Nos ta pet ta dal ke dal, pero nos ta sè ku ke me di anto hopi ekspresivo. E ta kom over hopi agresivo. Sí, bo un momento nan no ta lesa nos bon, nos body language ku kon anto met alle gevolgen van dien. Tin scenario's ku ta sigui, pero ja, esei nan tabata algun. Algun di e kosnan ku tabata raak mi, mi keda draai e siglas ei den, mi a keda pidi, mi tabata traha pa un detacheringsbureau, dus mi a pidi nan pa mi keda traha na jeugdinrichting, asina mi a beland despues had geworgd na Spijkenisse, mi a beland den PI de IJssel, na Krimpen aan de IJssel, a sigui pa De Ley en Vught. Pa esnan ku no sa, PI ta Penitentiaire Inrichtingen, dus loke bo por bisa prison, diferente tipo di prison, sentronan di detenshon. Sí. Vught tambe mi a pasa, mi a pasa na Den Heijakker in Breda. Dus asina i mat mai, mi a dal kasi tur e prisonnan mas grandi na Hulanda. Anto, mi a bisa ocho, nuebe aña pasá mi a kuminsá pa mi mes. Despues ku mi a traha di SP kon eigen gedetacheerd, ta tene den e periodo segun mi ku Nan a sera hopi prizon aki riba Teven, mi ta kòrda kende ta minister di hustisia, nan a sera diferente prizon. Mi ta traha p'e detacheringsbureau, e kaminda mi ta traha e klus ei a kaba di mes den zorg, bo pa bisa bo bèrdat e nivel ku mi ta riba dje el a kansa mi, a lo largo bo ta kansa, bo ta traha ku e nan ku hopi psikische problemen, intramural, e muraya shinishi nan i kada bes dje spiko aña. Dus ora mi kuminsá pa mi mes mi bai traha ambulant. Anto kiko ta ambulant? Der komen heel veel uitdagingen bij. Paso bo hendenan hopi bia no ta veilig, bo je werk met een zware doelgroep, dus bo tin ku breng hopi kos in kaart, hopi organisashonnan ta traha ambulant, paso het brengt veiligheidsproblemen met zich, uitdagingen met zich mee. Si. Hopi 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 kuido ke e seguridat di e murayanan ei. Juist. Anto bo ta ora e cliente mester bin cerca bo. Trece e cliente cerca mi pasobra aki nan ami ta sinti mi veilig, Otra tras situacion. murayanan aki, Si. e cliente bin Si. numa. Pero Juist. abo bai of e cliente a mas bo tin mas interactief interaccion cu e entorno di e cliente, bo ta geef geef in un tiki di bo veiligheid. Si, un tiki hopi. Het vraagt om een bepaalde manier van werken tambe. Pero si esei a mas spesialisá riba dje, uiteraard no di beschadiging fa dam, esei no kansa dje muraya shinishi nan. Anto nos a bai traha pafó, anto bo tin bisa di zware zware jongens zeg maar. I semper bo a traha ku e grupo mas difísil ei? Dus den sentido bo a traha semper ku personanan ku un un geschiedenis, un historial di detenshon, ban bisa risiko pa ku detenshon, risiko pa pa komportashon desviante. Semper bo a traha ku e grupo ei òf ta algu ku bo a ròl in òf ta un grupo ku abo kier a traha kuné spesífiko? Bo sa ta p'esei bo bon pregunta bo hasi mi ora bo kuminsá, pasobra ora mi bisa bo dor di dòbel tròbel m'a kai den kòki, ik meen het in de ruimste zin des woord. Ora bo ta na Kòrsou i bo papia wòrdu esnan bo di nobenta i piko no, e hendenan ku nos tabata sali aden ku lastra aden ku fiesta ku tipiko snai ta asesino ku bendedó di droga, kriminalnan pisá, nos tur ta topa den fasad ku studio 99 ku kiko ku kiko. Anto trobe pa ami mi bo papia pasobra ora bo mira nan aden ku bo ta papia ku hende bo ta kombersá e bida ku bo nan bo ta Anto, dor di esei m'a link ku de zwaarste doelgroep. Pasobra mi ta drenta i den kai sinti kau nan kombersá. Nan ta kontent di mira mi. Asina ku sa bai. Dus pa kontestá bo pregunta, sí, semper m'a traha met de zware doelgroep. Anto pa mi. I esaki ta pregunta di tradó soshal pa pa un otro. Kon Ami ta mira, ban bisa e e picture ku hende ta pinta eifonan di ta stuur, tof, duru, pero ora e ta den gesprek ku bo ta total un otro hende. Hopi hende ta puntra, ah komo por traha ku adikto króniko, komo por traha ku sierto doelgroepnan, pero ta total un otro hende. Abo abo tabata eksperensha esei, entonces esei ta tene bo den e trabou tòg, e e e dushi, e beneficio ku bo ta haña di traha ku e hendenan aki, ku e grupo aki. Bo ta mira e humano den nan no. Ami a bai mira hopi bia e e kon un hende ta yega einan, e impakto di bo omgeving, e bario ku bo a lanta, e e chulonan ku ta tin den kaya ei fo. Ora e gainan ke bisa bo ta un palabra ku mi tambe ta ku e tende, semper mi mi ke trata un dje tio stabil la, un dje chulo stabil la, un dje ki ta chulo stabil, no bo sa outo grandi to. Mester tin auto grandi ke kio kio kio. Kadena. Kadena. Pero mi ta comprende e visual ke ke men, pasobra el a lanta banda di kas, mi tambe ta chiki, bo ta mira nan tin un par di chulo stabil ta bin. E image ta parse ku nan tin hopi sèn. Anto abo na kas mama ta bisa un tin koi kome, un tin kiko, e kèts bon por kumpra e kèts paso mester paga lus. Anochi bo ta sinta wak, ban bisa unda bo ta haña lus pa bo traha huiswerk. Anto bo ei fora bo ta mira e auto nechi nan ta pasa. Bo ta mira Bo ta tende muziek, bo ta tende muziek slow ta dal, e gai a lora punta hanchi riba un slow asina aki. E ku no ta pelikula. Awe nos ta kibra poko tabu, pasobra nos no ke papia over di e topikonan aki. Nos no ke realisa ku esaki ta e realidat ku nos ta biba den si. Esaki ta e realidat sosial ku nos ta biba aden. Bèrdat. Bèrdat. Wak anto, no a mira e humano den nan, no a bisa asina, i bo ta mira e sirkunstanshanan, bo ta komprendé ku hopi di nan a bin for di un famia kibrá, bo ta komprendé, bo sa ora nan, ora hende ta será nan ta papia, anto pa un òf otro motibu hopi di nos tin gana di lucht nos hart, hopi di nos hendenan no ta bai psikoloog òf gedragdeskundige ei den, Pero si nan topa un yu di tera, vooral ami, ta hopi di nan mas sinta para ta, oh, dobbel trobbel, bo ta mete kiden, stop, se pompa, bo ta mete kiden to, tra tra si. Stop! Bo sa kon? E kon ta bira koi, nos ta sinta kombersá, dus um, e, e humano tras di nan, e historia tras di nan, um, ta lokual tabata fasinerend pa mi. Waardoor mi a keda, mi tambe a keda zoek e doelgroep ei. Mi ta traha dus con detacheringsbureau, dus cada vez cu tin opdrachten mi ta bon ke planner, dus ora nan mira tambe cu bo tin aansluit ei banda, nan ta keda pusha bo, dus e een en een is twee. Pero atrobe door di dobbel trobbel cu workshop cu con nan ima drenta, mi a keda, sea, op het hoogste niveau te mi laatste dia. Ja, nan, hopi great. Sí. Mi ta kere bo, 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 abo tambe su historia, bo, bo netwerk, bo link up cu e grupo aki, a contribui hopi na, na, na bo trabounan. Ta ke ami ta full, full creyente pa bo por, ban bisa, empatisa cu un grupo, bo, bo mester tin cierto link, bo mester, bo, bo mester sinti un tiki loke nan tambe ta sinti. Anto nos como trahador socialnan, ban bisa tradicional, cu a, cu a bay school, cu a siña e trabou for di buki, tin ora nos ta falta e, e empatia ei di a mak mee ku a pasa dor di e kosnan. Dus e kombinashon ei ta e mihó kombinashon pa ku guia i trabou sosial. Kaminda ku bo tin tòg esun ku ku sa di e kos, anto esun ku a siña e kos. Dus e kombinashon ei ta tremendo. Ta bèrdat. Sí. Bo sa bo achtergrond tambe ta importante. Si bo no a lanta den tipo di barionan kaminda tin hopi di nan na Kòrsou, e manera tin hopi di nan, Si bo no a kana of lastra di e barionan ei, bo no ta survive paden. Weet je, e problema ku tin na Hulanda ku yo bibia, mi ta bisa e infrastruktura ta hopi bon. E infrastruktura di zorg pecha af. Mi tur hende mi ta kere den dje, mi ta mi ta pèrdè dje kos ei dos shen por shento. Pero e poppetjesnan, bo personeel, Bisa casi dies aña mi tin te maken cu personeel awor dus bo ta bira vanzelf scherp in het zien van persoonsprofielen. Dus ami ta sali cu también e diploma cu tipico na bo tin vanzelfsprekend unda bo lanta. Exacto. Cu cua bario bo lastra, con ta, bo pasa Bijlmer cu con Ki ki bagage bo ta bin cune? Si, ki ki bo mira eyfo. Esey mi mester sa paso Si, m'a ripará dus ku hendenan a bisa brutu bisa pa nos por por relate na Kòrsou. Hendenan ka lanta Seru Fortuna nobo, Muizenberg nobo, pura ku e barionan un tiki marginá, bario kai gobièrnu. Esunnan ka lanta ei bandanan en maak het tòg in het leven, dus hala un diploma ku ku nan bo mester. Pasobra ta nan ta esnan ka mira Tio bende doi droga ku tio kende kende dal otro kuchu, esun a trapa. Ta nan ku a mira kosnan ei, nos mester pa nan por traha e trabou. Sigur ku si. P'esei mi ta bisa tur trahadó soshal nobo, si, mak bon uso di bo bagashe ku bo ta haña na skol, pero no kita esun ku bo ta bin kuné fo'i kas ei. Pasobra esei tambe ta yuda. E rikesa ei tambe kaminda bo a lanta, kon bo a wòrdu lantá, kon bo a wòrdu kriá, ki tipo di bario bo ta bin di dje, kiko tabata e kustumbernan den e bario ei, tambe ta yuda bo den bo trabou di social work. Awor Quentin, nos tin 20 minuut ta bai. Tremenda. Mi ta sinti kaba ku e programa aki mester bai haña un di dos, di tres sequel. Sí, no tin problema. Pero a trese awor un punto ku ta sumamente importante. Kòrda shonnan tur hendenan ku ta wak danki pa pa a tune in den e programa aki. Awe nos ta papia over di bibienda i e importansia di tin un dak, di kon ta importante pa tin un dak riba bo kabes. Um, ba menshoná awor ei kon importante ta e bario ku bo a lanta den, e kas ku bo a lanta den. Nos ei papia over di bibienda. Pa bo kon importante un bibienda ta? Anto pa mi bibienda ta un palabra grandi, pero mi ke men gewoon un dak riba bo kabes ku bo por yama kas. Wak, Hulanda aki den zorg bo ta siña ku e tres R'nan ta importante. Dus rust, reinheid en regelmaat. Un hende su cas mester ta vooral pa mucha mester ta un lugar safe, ta bo safety. Ora bo yega casa bo kita paña bo cana den bo lugar manera bo haña ta bon. Ok. Nos ta asina custuma y pega den e sistema di cu no tin cas, no tin suficiente cas, no tin cas social, no tin kico. Waardoor bo ta haña dos, tres, cuater diferente generacion bou di un dak. Diferente generacion di hendenan cu ta y no ta famia di otro tur. Met alle gevolgen van dien. Bo tin puberende dochters den cas cu cu tin last di nan hormonennan, bo tin yu hombernan cu ta kwetsbaar, anto bo tin, nos ta ban papia, so programa yama Taboe. Correcto. Wak, bo tin criminalnan cu norma y balor, mi yama nan bendedor di droga vooral, cu norma y balor, mi ta bisa esey nan tende nan cu a kies e carriera ey pa nan haci, anto por ehempel nan ta busca modo di mata un hende, nan ke e cent di droga, anto chill, that's it. Y bo tin esnan cu ta gewoon hende cu no ok. Ok. Ora bo tin hopi bario marginá ku ku pobresa ku konai bo ta ña bo ku hopi di e bendedor di droganan grandi ku nos tur ta adorá pero bo no ta komprondé ku e koi ta un move un move hopi di antaño di bendedor di droga e tin kumpra tur hende manera Robin Hood no bo ta sa kua ta malo kua no ta malo si tur ta keda stroi ku sèn su plaka di anto hopi dus nan ta kumpra bo no den pobresa e koi ta traha kier of kier of kier bo sa nan di hamber. Pero ora bende di droga di chula e bin bo kas ke ta kana slow slow hòlke hòlke sneaky kiko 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 el a bin pe wak e yu muhé pero den wak bende dje yu grandi e ta mira ku tin un chikí banda tambe. E ta mira ke tin prima tambe. Sè sè bon muhé anto chulo tin blachi no anto Yen si bon muhé anto chulo tin blachi anto kaminda tin blachi anto ku tin style nos tur sa ku sè tòg. Dus e kos ta keda sneeuwbal bira grandi. Anto bo ta haña hopi mucha ku ta lanta traumatisá. Un fenómeno ku e koloke mi ta bai hasi ta un aanname. Mi ta mi ta kere ku ta asina e kosnan ta bai a bai, pero mi ta papia manera mi ta pens'é numa. Wak, nos tin un kultura ku hopi hende grandi, foral e welanan mai, ta ta nos ta bisa e muchanan no papia kosnan ei tene nan pasobra no no kologa nos kon ei afó pasobra ta bunita, ok. Den mi trabou m'a mira ku m'a kome kosnan ei tegen diferente bia, anto ora bo mira mai ke mi bisa bo gara mai ta manda bisa e mucha si, dus a lo largo. Juist, e konai, bon mane. Ora bo mira ku un par di bia, bo sa bo ta purba interpretá e gedrag. Waar komt dat vandaan? Dikon mai mai, dikon bo ta bo ta skonde ku e? Pasobra mi ta mira bo, mi ta mira ku bo ta skondiendo algu, anto mi ke mi imagina mi ku un tramen di bolo bo ta skondiendo. Ta sa mi sa kiko ta, pero no lo ta tramen di bolo. Eh, weet je? Maar goed, bo ta bai mas leu, anto bo ta pensa ku Por ta cuarenta, cincuenta aña pasá, mai tambe a pasa den koe, mai a wòrdu violá, anto di nuebe ta tin un instansha p'e bai. Nan a bisa esei, òf e ta sa unda p'e kana, ami sa. Anto bo ta maginá bo ku e koe e mundu hende ta bira duru. Bo sa, mai tin ku keda sera su boka numa paso bo sa kaba, anto e ñetonan ta lanta, anto bo ta hende ta bira hopi ketu, hopi verhard. Bo sa, anto nos no ta rekonosé eso. Mi tabata traha mi trabou aki, mi ta kuminsá, mi tabata pensa, anto mi ta bisa, Bo ta mira hopi di nos hende bieunan na Kòrsou, nan ta bira bieu, nan ta bira duru, roestvast òf òf bitter òf mi no sa kon mi yam'é, bo ta mira un hende sinta sinta traha yalusí ta wak pafó, rabiá rabiá tur dia, shete dia pasá. Anto ora bo a esaki kon ai ta trauma, bo komprondé, bo ta bai papia ku hende, e típikonan mi ta bai den será su manera mi sa bo ta mira e humano, bo kuminsá mira e humano tras dje hendenan, e gainan sinti si ku ta subi asiko. Bon, bin bek na e mainai. Esei tambe ta un problema ku bo mira. Ami ta pensa ku e mainai a wòrdu violá. Mi pensa ku e ta pasa den nan kos, ta pensa e ta bisa e subrino òf e yu, sera bo boka, no pa no papia tipo kos nai. Weet je? Bo ta haña kiko ta keda bai generashon riba generashon. Komo mi ta bisa bo, mi a traha na Boneiru na 2019, mi a zet op e team di ambulante begeleiders pa Jeugd en Gezin Caribisch Nederland. Ora mi a bai na Boneiru e kos ta masha, e lugar ta heavy, mi a bai Boneiru despues kasi diesinku aña of so, mi mira e lugar, e puerta manera Klein Nederland, bo ta heavy ei bou pero ku sol, dus ta ta leuk. Naturalmente tur bo bai traha bo ta bai tras di e porta sera nan, ya bon tardi, pa bo bai paden bai topa problema. Exactamente. Pasobra nos ta hopi bon di skonde nos problemanan tras di porta. Kasnan, bo ta Precies, pone sí, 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 sí. pleister kas mas nechi posibel, verf mas nechi posibel, pero e situashonnan sosial di paden ei, di paden de kas tin ora ta ta hopi mas Sí. ban bisa serio i i i grandi ku bo ta kere. Bèrdat, e ta e ta ta wak. E kosnan hopi mos ta pasa, mi bisa na Boneiru, anto mi tin miedu, mi tin miedu, mi tin kasi sigur ku na nos isla tambe ta pasa meskos. Atrobe hopi incest tin. Na 2019 Boneiru tabata kom 1500 kas sosial tekort, fe kual Fundashon Kas Boneriano tabata trahando 500 na e momentu ei. Et es práktikamente normal, anto e muchanan no ta papia. E kos ta hopi eng di mira, bo sa anto komo zorgverlener bo ta drenta den situashonnan anto bo ta read the room. Bo sa bo ta wak e interaktie tussen de mensen, tussen de partijen, bo ta sinta wak mai of kende papia, tio kende, e chulo ta sali lomba sunu dja e banda kana anchu anchu den kas, bo ta mira yu muhé, bo ta mira ok, en wie is dat? Tur hende ta ignorá, tur hende bira siegu, surdu i muda di repente. Paso, yo no ta igno, yo no ta admití ku un shon a pasa awor ei, lomba sunu den kas ei. Tur hende bira siegu, yo no wak. Sí. Bo sa, anto ta manera, niun hende no ke address the elephant in the room, anto In nos the ta papia room. ku nan. Anto, mi ta keda bisa papia e kos manera ta, Mi ta bon hopi kriminal, pero mi ta bisa nan kiko nan ta hasi, anto no ta great. E bo ta mira e bon koko, kaminda tin sèn sèn plaka den pobresa. Seko e ta. Plaka den pobresa, tur e chulonan ta kana slow sinta wak, wak e kon hasi niki. I bo hasi dushi. Nos ta hari ku di humo, pero e konan. E no ta e e ta e un di e problemanan di mas grandi. Hende no ta kere ora mi ta bisa ku falta di bibienda ta un di e problemanan di mas grandi ku nos tin den nos pais. Sí, e muchanan no tin un veilige basis. Bo des, exactamente, bo desaroyo ta ankrá den den unda bo ta lanta. Den bo den den si bo bo ta bin di un kas sigur. Anto hopi manera bo ta bisa ei na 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 mesun kos ku na Boneiru, akinan tambe lamentabelmente tin 6000 hende wardando riba un kas riba na lista di FKP so. Mi ta kere e ta muchu mas tantu ku no ni tuma e e trabou di bai skibi na FKP. Anto banda di esei e sifranan di abuso seksual di mucha ta subiendo drástikamente. Anto e realidat ta ku no ta hende pafó di kas ta abusá di mucha. Den kas, den kas ta pasa. No ta un straño ku ta skonde den bòshi. E ta e ta sosde un òf dos bia, dus wak e hòmber straño den bòshi tambe. Tambe, pero hopi bia ta hende serka. Pero kaso t'esun den kas, e tio, e tata, e abuelo di kriansa, e tati kriansa ei, t'esun ku ta mishi ku nos muchanan. Anto esei ta algo ku nos mester ban pone atenshon. Bo ta ña bo obligá, pasobra no tin kaminda pa bai. Dus bo ta ña bo obligá bo ku bo yu di keda den e situashon ei. E situashon ku bo ta na den, ku e ku e chulo òf e tio òf e kende ku ta molestiá nan. Anto si, ta situashonnan fèrfelend. Ta bisa mi ta yama e kosnan manera nan ta, pasobra hopi bia ta e hende ku sèn den nan. Ta bin un bon samaritano. Hopi bia te, te famia yega ei. Manera mi ta bisa, p'esei mi ta mi ta papia kos i mi ta ilustr'é p'e nan kon ta e chulonan ku nos ta ta adorá, ta hopi di nan. Pasobra e tin blachi anto e wega ta bo ta para bo ta para wak asina aki wak den wak den kaya. Sí, Anto esei de bes esei. en cuando e mes ei ta lanta mal man pega bo e e mama do moketa, pero tur hende keda Sí, ketu sí, sí, paso sí. lanta meinta bai skol masha trankil boka kayado. Mama ta na kas ta wak ku make-up kon e por tapa e wowo blou ei, pero yu no ta bisa nada si no, pasobra nos un por pèrdè kas di chulo si no, nos un por Bo ta nos bo ta un por komprendé, pa kue. Ta ta bisa hende no ta komprendé kiko pobresa ta hasi, pobresa ku droga ta kuantu maldat, kuantu kosnan tristu i doloroso tin. Nos no ta komprendé e maneranan ku nos tabata mira chulonan, e tio stabilnan manera nos tabata yama nan, Nos no ta comprende cuanto daño por ta, eh, eso no ta tur, no comprende mi malu, pero cuanto daño nan haci e mamanan of e mainan, paso mai ta soporta cos paso mester mester come, muchanan tin cu come. Tanto bo mester hende muhe ta kwetsbaar, ta bisa nos tin cuida nos hende muhenan, pero ta ta temponan ferfelu, ta cosnan ferfelu tabata pasa, anto nos tur ta adora e chulo, awor ki pasa, nos ta conta nos no ban completo, bo sa caba to, eh, nada ta pasando. Caminda maldad maldad ta Ta asina normal ku na mi bisa bo kosnan ku nos a mira na na e tempu di noventa i piko kuminsamentu di 2000 ei. Temporada di trese comestibel na cas p'e p'e mamanan, p'e famianan, anto sali ku yu muhe chikí. Bo sa ta kosnan ku tabata pasa in het open na Kòrsou, in het open, ta kos skondí nan tabata. No. Weet je, e tempu. Paga, paga koriente, ba bai, ba bai kualke fiesta, ba bai ke e, e, nos ta hasi, nos ta hasi joke di e. E bon dia ku e lèk lo ta kodela. Den, den e show su, den e, tempu e, ke sa ta sos den ainda, den, den e show su, su saku. Nos ta hari e desaroyo sosialnan ei, pero nan tin un, un, nan tin un kern di pobresa enorme den nos, den nos pais ku nos no ta papia over di dje. Ku kon nos ta ronsel, kon nos ta, nos ta drai pa nos saka nos dia, mientras tantu nos ta keda ankrá den e situashon di pobresa ku nos ta den ei, òf e situashon sosial ku nos ta pegá den dje. Pasobra tin ora no ta ni pobresa finansiero, Sino ta gewoon pobresa di mi no mi no sa bon unda mi tin ku di bai pa mi haña un kas, mi no tin informashon kua instansha lo por yuda mi, tipo di kosnan asina. P'esei mes bo podisé abo por duna un splikashon di bo parti. Hopi lo puntra si bo ta mira e kos ta sosodé ku bo yunan, bo ta mira e ta sosodé ku bo ku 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 abo bai no. Bai drumi. Ami ta kue mi tas, mi ta drumi bou di un mi ta drumi bou un brùg. Bo sa, un kos ku mi ke kòrda hopi hende, nos kultura, eh, nos aki, no, pero di kuantu di nos aki nos mama ta ta bisa, bisa na Kòrsou ta normal ku tin ora muchanan ta bai fi kas, anto polis ta trese nan bèk. Ok, kuantu bia, kuantu di nos a yega i bisa polis no, so mama ta bati nos, mama bisa no, mi ta, mi ta bati e mucha anto. Ta mishi kuné nunka, ami. Kuné, no. Ami. Ora e polis ta bata hopi sla bo ta haña, dus Tur e kosnan ta afektá e vertrouwen. E ta buta ku polis ta bin baha bo bèk na kas kaminda ei den. Bo sa ta e problema di tur hende ta bou di un dak. Ke men tanchi tin un un hòmber nobo, un chulo nobo, un chulo dentro mi den seka tanchi. Malu malu nos ta rèk e kas ku un kamber na kai mai. Pero tin un chulo mas ku no ta famia ta bin drumi den. Anto e yunan ta kana as tiener ku nan ta sonja bòf manera nan ta kana na kas ku ta kalor. Nan no tin e rust, reinheid, e regelmaat en veiligheid. Eh. Weet je, anto, ik, nan ta, nan ta, wanneer we bisa, nan ta kere de situacion, maar nan no por sa sali bij unda. Bo ta bisa ka tanchi, tanchi tambe di masha kabes, bo di bij kas bek toch. Y e kaba ta e chulo grandi, grandi, así, slow, slow, ta gana bij den galo was un. Eh. Nan ta kere de situacion. Sí. Anto bo ta un poco hende E exactamente que tin control de situacion. E tin poder, e tin poder. E tin, e tin e influencia físico, bo bai, bo bai, mi, mi, mi ta sibu un kos, um, ahora mi tin, mi tin kos den kamber i nana, ma mustrabe dos, tres bia, ta San, Jackie pa Santana. Sí. Dus tin otro opcion. Dus tur e tipo di kosnan ei ta pone bo keda. Juist, op un momento nos, nos henter e isla, henter e isla, mi tin impresion, Ku nos a ta tin bista riba e kon ai tun. Nos no ta ta komprondé. Mi bisa mi konta bo e kos, danki pa e inleiding bunita ku bo na mi. Ku ora mi den mi a mira e kos di tur dos banda. Mi a mira e motion eifo, mi a mira e hendenan ku ta manda mi bòt di whisky ku e chulonan den bario, kio kio blachi, e baimenti di kas biba kuminsá. Mi a mira e koe anto mira nan den será. Anto nos tur ta papia. Mi a komprondé ku nan tambe tabata slachtoffer, anto nan tampoko no a e behandeling ku terapia ku ai, wardor nan mes a bira roofdier. Anto ku e ta keda bai, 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 si niun hende no ta bai terapi, bai trata nan mes ku tipiko nan, e ku e ta keda bai. Bo Anto manda e asta víktima. asta esei ta un problema paso ora na Kòrsou akinan hopi bia ta e kaso bo ta sali bo ta bai bo ta bai será bo ta bai e e e akinan ta prison bo ta bai e e sentro di detenshon na Hulanda anto ora bo kaba ku ba ba pasa den man di double trouble, kuenta na splika bo kon bida ta, bo ba ba bo mente bisa okay mi ke algu otro, unda bo ta bai? Unda bo ta bai? Ei na ei na nos ta. Sali nos ta sali bai bek den e mesun situashon, pasobra bo ta bo ta pidi kas, sigur akinan na Kòrsou bo no ta haña, no tin e e hür ta muchu kar, bo no tin trabou ainda, dus bo ta ña bo tin ki drenta den e mesun kas ei bek ku a a brua tur bo kabes durante di añanan. Sí, guarda un mitad, guarda un momento. Hay una llamada. Sí, sorry. No worry, no worry. Sí, mi te Well, si no tin perspectiva, as nou sê, si no tin perspectiva pe hende, e ta kai semper bek den oude patronen. So, old habits die hard. Anto atrobe si ba lanta de koe semper te esei bo konosé, bo ta bai bek einan. Na Hulanda aki Hopi bia e persona pisá nan, nan ta saka nan for di nan leefomgeving, saka nan for di nan vrienden ku kiko. Kon ta bisa? Na Kòrsou e ta un tiki mas, òf riba e islanan e ta un tiki mas moeilijk pa bo realisá, dor ku ta gewoon chikitu. Anto des te meer ta importante, ta mas importante ainda pa bo resosialisá nan. Na Hulanda aki, si e no resosialis'é mes, bo tin e opshon di sak'é mand'é Leeuwarden òf mand'é abou. Mi sa, mand'é un kaminda ku ta leu fesu nèshi, piko bira. Pero e bou nos no tin e, dus bo tin ku resosialisá un hende. Ta importante pa bo resosialis'é, resosialis'é, pasobra ta bai sali foto pa nan atrobe. Dus bo tin, bo tin ku hasi un hende mental weerbaar. Dus, oh, un momentje hoor. Dispensa, laat me wachten. Sí, no worry. Cuando te recibió una llamada, mi te quiere inana. Mi te quiere No, esa. Oh, sí. Esaki ta justamente e temanan ku nos ta bin ta papiando over di dje. Gradisido pa un i tur ku ta mirando awor aki. Nos a risibí diferente comentario. Feliz anochi na tur esnan ku a manda felicita, ba misa un feliz anochi for di Rotterdam. Feliz anochi. Nan ta kòrda kuenta na kinanan su historia, su hitnan di antes nan ei. Anto tin uno akinanan tambe, a pesar ku nos no ta, e programa no ta intenshoná polítikamente di niun forma, pero ba misa gobiernonan den su totalidat podisé no ta invertiendo sufisiente den e área aki. Ta un tema ku podisé nos por bin tackle un djis aki i bo por konta algu di bo eksperensha na Boneiru tambe. Señor Fitlen Campañar tambe, saludos pa bo tambe. Kòrda bosan por manda bosan pregunta, bosan komentario, remarke tambe durante di e programa. Bo tabata bisa, si bo no resosialisá un hende na momento ke ta pasa den e proseso di detenshon pa e sali for di e mundu di kriminalidat, e ta e e e mundu ta trèk e bèk aden. E mundu ta yam'é bèk aden, ta esei e konosé, ta esei ta su mekanismo di defensa, ta siña el a siña biba. Dus ora ku e sali efó ku e haña su mes den situashonnan difísil, un hende ta kue bèk na loke e sa. E ta bai e ta bai e hèrmèntnan ku e tin, ku e durante di su bida a haña, anto e hèrmèntnan ei hopi bia no ta esnan ku mas salu ta mas saludabel. Dat klopt. Wak, e kos ta asina problematis ku bo tin ku mira el asina aki. Wende no tin hopi perspektiva na trabou, no tin hopi kos pa e gainan aki hasi. De chance ta grandi ku nan ta verval bek den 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 oude patronen. Dra un voorbeeld na Hulanda por ehempel, kiko mi ta hasi ku nos? Mi no ta begeleid, of tempu mi tabata begeleider, mi no ta begeleid, mi no tabata gericht riba nos hendenan spesifiek. Pero si m'a m'a mira e konosementu i e pida pida, mi ta yama nan na hulandes e parelsnan ku bo tin ku duna nan pa nan por sigui. Un ehèmpel, nos hendenan ta flo, nan no gusta bai skol. Nan ta gusta bai skol i seis luna si ta nos no òf òf di doelgroep. E tipo e parti ei di nos sosiedat, e tersionan ei no gusta ku kursa un desaroyo un kos. Oké. Kiko mas? Si mi a ripará ku komo vrachtwagenchauffeur na Hulanda aki, si bo kore internashonal bai Spaña, bo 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 ta e salaris ta tiki respetá, bo ta sinti bo hende ke koi. Si no, kaminda ta rijbewijs so bo saka, anto bo tin bo VCA ku bo BHV en nog wat cursus. Pero, ki ta siña interesante pa nos hendenan? Hopi Caribische Nederlanders ta papia Nederlands en Spaans. Na Hulanda kin ta komun ku hende papia spañó. Dus eigenlijk si bo djis saka bo groot rijbewijs D of C, bo saka koi, haal bo BHV, bo ta subi bo vrachtwagen kore bai Spaña bin bek, kue tur e onregelmatigheid. Sí! Bo ta hay un salaris manera kasi kasi un directeur salaris depende di kua branch, pero dor ku bo ta bati e kilometernan e ke oranan, toeslag di kiko, toeslag di kiko, e komo ta kai fin luna i tur bo heavy. Kaminda bo no bo no a bai skol eigenlijk, ta gewoon bo rijbewijs baal, anto sea, bo ta papia un tiki un tiki un tiki español hodido, pero bo ta kibra koe ku nan nan ta komprondé bo, ta mihó ku e makamba, dus bo ta e posishon. Bo tin ku siña nan e kosnan, i mi tabata duna nan e parelsnan, anto bo ta mira ku nan ta sèn un tiki respetá, pasobra nan ta churonan. Bo mes sa, bo kore e kare di Hulanda, Kòrsou, Hulanda i aki riba, riba bo stoma pa bo mes, ta hopi blachi ta drenta. Nos tur ta kòrda kon tur e gani ta pasa duna, pasobra bo tin sinku, ocho muhé, anto bo ta pasa laga milenta kinan, milenta yabanda, milenta dushi, bo sa ka, mi ta kore bai bin, ot, nada pasa, tò, papi te, eh. Dus, bo tin ku duna nan algu bèk tòg ku Tòg. Ta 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 un kos un tiki ku nos no E bin no ke ta lógiko uitkering. bo bo presentá nos estilo di bida kaminda ku nan tin ki kuminsá kobra onderstand. E ta bai, Exactamente. e ta bai. Exactamente. Dus, anto p'esei mi ta bisa, na Hulanda keda tin opshon, ami ta druk hopi di nan den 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 vrachtwagenchauffeur pasobra nan no gusta hende riba nan, no nos nos ta kompliká, ta tur di nos gusta chef riba bo, ke ke, dus Mi mi go to tabata e vrachtwagen, e baile. Paso e kos ta gewoon bo ta baga kuater por ta 5000 euro neto. Weet je? Um, pero goed, bayendo bek na islanan, e ta un uitdaging ei bou nan, paso te ora nos um, organisa trayectonan di resocialisacion, loke e gainan aki ke sa ta e, e trabounan ku ta paga bon. Bon. Anto, sin, sin hopi, hopi, um, Hende riba nan. Sea ku estudio ku kiko. Sí. P'esei hopi bia bo ta mira ku e grupo aki ta kuminsá su propio negoshi. Nan ta kuminsá huur outo, nan ta kuminsá um, um, a sa pone fiesta, nan ta kuminsá huur apartament, nan ta kuminsá. Dus kosnan ku nan por hasi riba nan mes, no hopi molèster di hende riba nan, anto ku tòg tin un entrada. Si awe tin, mañana no tin, tin un entrada ku Tin un entrada, sí. nan ta respetabel, sí. Sí, wak, e doelgroep ei ke ke ta autonoom, zelfstandig i nan nan ke tin aanzien. Dus e dos factornan hopi bia ta buta ku nan ta onderneem, pardon. Anto ya mi ta haña nos tin un guia nan, pasobra hopi bia wak nan nan tin e kurashi Pa habri un negoshi, hopi bia nos un hende sin strafblad ta duda hopi bia prome ku bo hasié, nan ta bula hasi koi, anto kon ku para keda. Tambe nan tin ondernemersvaardigheden, so nos por bisa ke nos ke, pero bo por kumpra e kilo ei òf kuantu ku bo kumpra, laga nan prosesá koi, traha e modèl òf whatever, sea pa guli òf pa maleta òf ku bo por hasi. Loke mi ke bisa ta, het is een heel proces dat hè, dat die gasten hebben opgedaan, un proseso nan a buta einan, si. Dus como por haci esey, mi por siña bo haci otro cos cu Otro cos. Sí, bo ta bo ta bo ta comporta un manera de bestia, pero bo ta. Pero bo no ta. Bo no ta. Sí. Bo sa bo bo cu e conan bo bay, si bo bay riba otro banda de caminda. Juist. Bo sa anto, esey ta e gesprek cu mester a bay, no sa esey ta e gesprek cu mester bay cu nan, pero bo ta mira tambe naturalmente E kosnan ku bo bisa, kaminda bo lanta ta importante, pasobra bo ta bisa un gai asina, si bo la lanta na Jongbloed lo bo no ta siente kos aki, pero bo lanta den den kai gobièrnu ku e tio ku e chulo stabilnan, anto bo bira e koi, pasobra ta tin deanchi ku ban di kas. Sí, i mi tin ki bisa, komo trahadó sosial, mi ta maginá mi bo tambe, nos a mira esnan di Jongbloed, Nos a mira esnan di Mahai tambe pasa den nos oficinanan. Muchu, bo, bo haña muchu kos sin regla, sin a duna bo begrenzing, tambe bo ta bai for di control, tambe bo ta, bo ta, bo, bo ta hasi kosnan, ban bisa pafó di bo forsa. Pero e programa aki ta specifiek esun ku ta lanta den kas pasobra abo bo mama ku bo ruman no por a bai riba bo mes. Bo mama por a pone su mes reglanan. Ku bo mama por a sòru pa abo tin disiplina, pa bo por tin e struktura ku bo mester tin. Pasobra e e e grupo, e núkleo di bo famia ei mester a sinta tuma di di tio, mester a sinta tuma di di wela, mester a sinta tuma di di ruman grandi. Tur e tipo di konan ei ta dificulta e desaroyo di e grupo cu nos ta papiando awor aki di dje. Pasobra cada grupo ke nan mes ke cada mama ke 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 cuida su neshi manera ke. Ke educa su neshi manera ke. Ke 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 pone regla manera ke. Pero ora bo ta den cas di otro e ponemento di regla ta poco dificil. Sí, wak tin ora mi ta bisa mi tabata mira paralel processen. Wak E tem e tempunan ei mes ku nos tabata haña sam sam na skol, nan tabata invertí hopi den desaroyo di hende muhé na Afrika ku tipo kosnan. Ta p'esei e tabata un desaroyo hopi bunita di mira ke ta pasa na Kòrsou òf den den Karibe. Ta tur kaminda rònt mundu mi tin impreshon, bo sa mi ta bota mi ta wende mi ta reflektá hopi riba pasado, kosnan ku a biba, kosnan. Anto bo ta bo ta komprendé ke e Ta importante pa bo hasi hende muhénan fuerte pa nan por sali pa e situashonnan ei. Pasobra hende hòmber, helaas, wij zijn de roofdieren, hopi bia, hopi bia, de uitzonderingen daar gelaten. Nos ta, nos, nos ta traha ku sèn. Enton dat maakt ons, ons, ja, hende muhé ta kwetsbaar. Nan ta Rond mundu el a kwetsbaar. pasa, el a pasa serka nos tambe. I te hende muhé ta, nos hende hòmbernan ke kere ku nan ta kabes di kas. E hende muhé ta e kabes di kas. E hende muhé ta esun hopi biaha ku ta responsabel responsabel pa e kosnan ku ta sosodé den kas, kon e kas ta drai. Nos ta laga e hende hòmber tuma e ròl ei pafó, dus pa bista di Maar dat pafó. klopt, dat klopt. Esun ku ta trese sèn, esun ku ta mustra, ban bisa, e bon tata, e tata ku ta kria su famia, pero hopi bia esun ku tin bai skol, esun ku tin ku di bai sòru pa e muchanan a kome, sòru pa nan ta bistí, sali eifonan buska si no tin, ta e hende muhé. Dat Anto klopt. lamentablemente nos nos tin un grupo grandi di mamanan soltera tambe ku tin ki lanta muchanan pasobra e tatanan a skohe pa hasi otro. Dus bo ta ña bo esei. Dus bo nos tin ki fortifiká, nan ta bisa semper fortiká fortifiká e hende muhé bo ta fortifiká un famia. Dus den kuadro di esei ta hopi importante pa e ami ta bisa e núkleo familiar, hende hòmber, hende muhé ku su yunan, kon e núkleo familiar ei ta, si ta mama soltera, tata soltero, kon e núkleo ei ta, Nan un base ta nan un kas sigur. Sòru pa nan tin un bibienda, un dak riba nan kas ku nan por yama safe, anto ku e ora e desaroyo por sigui. Pero si ni esei no ta sigur, e tur loke ta bai, tur blòki ku bin riba e fundeshi ei ta bin hopi instabil, anto e chèns ta grandi ku e blòkinan ei durante tempu por kai, kibra òf otro tipo di kos ta pasa ku nan. Presis. Precies. Wak, um, bo sa ken um, tambe ta menciono bisé na boca grandi ta un hende ku a um, inspirá mi, defunto Zuster Capella. Bo sa mi a mira e señora ki kana um, den igre solo riba Seru Fortuna nobo, um, skolnan bai duna lezing ku tur e típiconan. Anto mi tabata un visionaris, mi tabata, mi tabata, dia mi ta yong, mi tabata un koe hopi Picasso, mi sinti kon e señor ta kanda asina den iglesia solo. Anto awor aki, binti, trinta aña despues, mi ta manda e hòmber dushi defuntu, mi ta komprondé bo, mi ta, mi ta mira loke bo a mira. Bo a mira. Anto, si, anto e tristu ta ku e, e pais no a mir'é, e isla no a mira loke e tabata mira. Ta p'esei el a sali kaba, p'esei el a mira un kos ku sobrá no ta komprondé. Komprondé. Zuster Kapel a, a, mi ta kere a salba un generashon. A salba un generashon i a duna esnan ku lamentabelmente a kontagiá ku e malesa aki e dignidat di wòrdu yudá ku kariño i amor. Den e grupo di dal bai. Sí. Wak el a mira shushedat, e kos ku ami ta mi ta mi ta yamando na su nòmber, i mi sa ku tur e chulo, e tio stabil, nan pasobra bo ta plaka ta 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 hopi kos, it was deeper than that, e ta deeper ku ami a papia, nos mi ku bo ta papia nechi ainda. Pero um, laatste nan saka cifra di cuanto AIDS tin rond de eilanden, bla bla bla. Pero tin homber ku ta para tur dia atrás den nou ja, si sho natuurlijk e nomber nan ta para na yu nan tin si, pero e doelgroep nan no sa papia di dje ta e problema nan. Pero no sa papia di dje awor Pero aki. E manera manera cuenta na bisa sho nan. Esaki no no ta nos no ta huzgando niun hende homber ku No. ta haciendo e tremendo trabou. Dus nos ta nos ta purba di separa e kosnan for di otro. Awor ki ta e doelgroep ku no tei. Dus uh, esei nos papiando di dje, pero nos ta kita nada for di e tremendo tatanan ku ta haciendo un tremendo trabou pa nan yunan. Sí, hasi esei tambe pasobra ta su, bo ta wak kon necesario esei ta. Sí. Dus um, atrobe e kosnan ku dus e kapel of kapela a mira toen de tijd Te non kon nan ta pasa, te mesun move, bo sa. I bo sa kiko ta sucediendo awor ke abo ta na Hulanda, mi sa kon, si mi no ta ekiboká, mi a buska sifra na last week di HIV AIDS na Hulanda, e ta bahando, akinan na Kòrsou lamentabelmente ta subiendo bèk. Ta subiendo, si. E ta subiendo bèk pa motibunan, pa mi sa ku nos por a premirá falta di, falta di un lugá, ban bisa sentral, pa hasi sèks pagá, prostitushon, hopi aanbod rònt. Anto esaki ta promé ku Kampo Sera kaba. Tabata tin diferente sentro di prostitushon ku no ta wòrdu kontrolá i bo ta mira ku hóbennan ta kayendo hopi bia den e dos doelgroep tin ku ta lantando kabesa awor aki hóbennan anto hende muhé. Hende muhé ku ta keda kontagiá pasobra nan parehanan, ban bisa, ta tene relashon pafó, anto nan ta bin kas ku malesa. Bin duna nan malesa, sí. Wak, mi ta kere na Kòrsou ku nos, loke e tabú ku nos tin un kibra na Kòrsou ta bai mente di dòkter i psikòlog. Mi no sa ku e sistema di dòkter ta, kuido médiko ta awor aki na Kòrsou, pero loke mi ta mira aki riba. Nan a bisa bo na kuminsamentu, e mainan ku no ta papia, mi ta mira ku e señora tin un kos na kachete. Mi ta mira bo. Weet je? Nos ta mira bo, Shona, nos ta mira e dolónan, nos ta mira, nos ta mira bo wowo, nos ta mir'é, bo no ta bis'é, nos ta mir'é. Juist, bo ta bira bitter, tin ora bo tin gana di bis'é nan shon, bo ta bo ta bitter, bo ta verbitterd, bo ta amargá, bo ta bira duru, bo ta tur ora bo ta kara punta punta, zuur zuur, shete dia pa siman. Pero si bo logra prende na e papia, no mi konos hulandes, nan ta ontspan. Nan ta ontspan, bo ta bira bo sa praat in lucht. Pero nos asina indoctrina den bisti paña bunita tapa nos maoso ku nos no ta sali fe dje koe. No, no, ripiti e pida, ripiti e pida, pasobra mi ke sa no. E programa ki yama Tabú, tin un motibu dikon e programa ki yama Tabú. E ta bai lanta emoshon, mas mi hasi e programa aki, mas temanan ta bai bini ku mi ta bin, mi ta bin ku temanan basta emoshonal. Dus kuminsá prepará shonnan pasobra e no ta un programa fásil. Kuenta mi, bo por ripití loke bo a bisa awor e atrobe? Sí, nos, nos, nos rasa, nos kultura, nos ta gusta bisti paña bunita tapa nos maoso. Esei ta lokual nos ta hasi. Anto speel mooi weer, kaminda nos tur ta kos bara. Den nos paden ta no ta nechi. Nos tin yen dolor, nos tin yen tristesa, nos ta mas ku depresivo. Den nos kas nos tin uso di alkohòl, uso di droga, abuso, violensia, falta finansiero, nos no por yega na nos gastunan. Tur tipo di kosnan ei, pero nos sali fona, nos ta pone e biggest smile. Sè, biste pe, ba den kaya, no hasi wega. Nada, nos ta perfect, no, no, no puntra mi me, pasobra tur kos ta bon. E konta ku bo, bon. Ora ku nos no ta bon, anto kolektivamente shona nos tin doló komo pais. Anto e dolónan ei ta sali. Bon por skonde nada, ta sali. Ta bèrdat, ta bèrdat. Wak ta, mi ta kere uitdaging ta pa nos komo zorgverleners kon nos trese un un kambio, un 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 verandering in manier van denken van het eiland, dus op eilandniveau. Dikon so, mi ta bisa si nos djis kuminsá lanta ban dòkter no, laga nos kuminsá na dòkter komprendé ku nos bo huisarts ta un ta bo mihó bondgenoot den bida. Comprende kiko e huisarts ei ta. Ba un psicoloog no. Nos e, e, e stapnan ta chikí. Ora bo, nos logra krijg nan einan, pa e huisarts ei of e psicoloog por traha su trabou. Tonai, pero nos tin mucho miedo, nos tin mucho, e como a bisa hoy, nos ta bisti bonito tapa nos mons. Bo papia con hopi biaha den nos ras y sa psicoloog, nene loco mi tanto. No bo ke bai mecánico, garage bo bai, ora bo lega bes, bo ke bai. Pesa aki mi ta mi mi ta mi ta semper mi ta bisa nos tin nos ta busca un dokter ora nos kibra nos man. Nos kibra nos man, nos ta keda kas bisa ai no e ta e ta resolve su di su mes ta mi mes a kibr'é dus ta mi mes tin ki kuid'é ta mi ta ta gobierno a kibr'é dus ta No shonan. Ora nos tin doló sosial, nos tin malesa sosial, nos tin malesa mental, trastornonan mental, tambe, anto trastorno mental no ta loko mi ke men. Mi ke men depreshon, bo no ta sinti bo bon ku bo mes, situashon di abuso di droga, etsetera, etsetera, tambe ta un problematika mental nan ta yam'é. Tambe bo tin ki buska yudansa, tambe bo tin ki krea plataformanan kaminda ku bo por haña e yudansa aki. Pero no ta fásil. Mi ta admití, mi sa, e no ta fásil. Bo sa, mi ta kere un dje solushonnan p'e kos ei ta, loke mi mi ke stel voor, tin ora bo tin ku salta e generashon promé ku nos i esun di nos. Bo tin ku tèk komuniká ku e muchanan. Mi ta daba un voorbeeld riba e plataforma aki. E problema di vivienda di mes mi tabata sinta den sierto reunionnan na Boneiru. Un voorbeeld konkreto, tin un huisvestingsprobleem. Mi a bisa nan, Dikon tin un huisvestingsprobleem aki bou si so nan tin containerwoning, bo sa ta chek seka man di China, nan ta traha un par di kos prefabriká pa 12.000 dòler segun mi. Het gaat nergens over ku dikon nan di ku mi Banco Maduro purba e kos ei, anto el a traha containerwoning aki kiko na Boneiru. Paso, paso nos ke atrobe nos ta nos ta bisti nechi tapa nos mos. Dus nos nos mester kas, nos mester kas. Pero ami den containerwoning, anto mi mester tin den bloki. Loko bo ta, pero mi mester kasi. Pero mi Sí. No, Mi viva de cuerpo, so mi es nasi no. Awel, e, e kos ta nos rasa. E sei, te snel pasa na Boneiru, Banco Maduro, ku tur nan bon intenshonnan ku bestel un par dje ku nan bou, pero e boneriano ta bisa ke ta viva de koi, bo kabes ta bon. Pero ami ta mene, ok, pero tres, cuatro generacion bo un cas ta mihó, cu tur e consecuencianan cu ta sigui, pero ok. Tabata ta un un gewa, un realisacion hopi duro e koita pa bo mira e choice cu nos hendenan ta mak. Precies e cos cu bo bisa, ke beni, Rumannan, nos ta ninga cu nos tin nos tin tres, cuatro generacion bo yuda cu di e maldad ta pasando aki den, anto cu e e cas di container ei ta un opcion, e ta e ta un alivio. Ta un alivio. E No, ta pasobra mi temporal, riba bo di e por cas di pensa koe. e e e e no mester ta pa semper. Desde el Juist. sentido mi por bai, mi ta mi ta bai na nan seis luna, mi ta traha den dje, mi ta sigui. Sí. Pero e e pensamentu ku no, mi e fome se wak mi bon, ta mas, tin ora ta pisa mas ku mi mes benefisio di mi yunan. Wel, bo ke mi na un pida problema, bo tin rason, mi na un pida problema mas na Boneiru, bo komprende nos nos manera di pensa, pero mi por atrobe, no ta malo di Boneiru, pero mi a traha na Boneiru, dus mi a mir'é mas serka ku mi a mir'é na Kòrsou. E mucha hòmbernan na Boneiru, ma nan a hasi diesocho aña, tur tin debe, pasobra promé kos ku nan ta hasi ta kumpra un outo. Si bo no tin un outo, bo no ta mobil, bo por saka peki, bo por hasi Si nan wak statistieken, manera bo tambe nombra nombra, nombra cijfers awey, tur e gai chikitonan, diesocho aña, tin lening. Manera nan cuminsa traha cu nan ke e auto. Nan no ta caba school, nan no ta haci tur hende ke un auto. E ta alarmante e rate cu e muchanan di diesocho, diesnuebe, di binti aña ta cumpra un cachipin o un con na Boneiru core coy con cu para keda. Keda. Pero e auto ei ta un aanzien pasobra den auto ei bo ta para riba caya, e auto ei bo ta mete jug den baul, bo kiko cu e auto bo ta Bo sa kon? Anto atrobe e e kosnan ku bo ta bisa e aanzien, e outo no por ta bieu tampoko, no tin kaminda e drumi, no tin kaminda e biba, no tin kaminda e kome, pero e outo limpi. Bo sa kon? Puerto nos ta papiando poko kos ku por lanta emoshon serka sierto hendenan, e ta e e e e Sí, por sigur, sigur. e por lanta sentimentu ku Bo sa tin ora mi ta dal den e muraya di hende ku ta pensa no, pero e tipo di kosnan aki ta pensamentu di algun, ta e otro, no ta ami, ami ta pensa asina, ami ta ami ta asina, ami ta si e otro. Anto e hopi bia nos nos tin difikultat di pasa dor di e muraya ei i wak nos situashon di un forma real. Wak gewoon bo mes i bo situashon, bon entorno di un forma real, anto evaluá pa abo mes kon bo ta pará den bida. Anto e no ta fásil, e ta un e e pone spil ei dilanti bo kara ta un un realisashon masha difísil mes, pero e ta e ta algu ku kada tantu tempu bo tin ku hasi pa bo. Nesesario. Sí, mi ta bisa, inglesnan ta bisa, you you gotta smell your own bullshit si bo ke desaroyá. Bo bo mester sa ki ora bo ta siendo bay kens, weet je. Pardon. Bo sa ami ta papia kos fácil asina ki so hopi dje gainan den prison, bo bo tin ku bisa nan nan bèrdat. Bo tin ku nos ta papia òf ya ami, ora bo ta sinta één op één ku nan, e kombersashonnan ta enteramente otro. Nan ta komprendé loke nan hasi, nan ta komprendé hopi kos. Weet je, dus Papia ku hende den un setting asina aki ta mas fervelo pasobra e impakto riba nan di lokual mi ta bisa ta dal nan tur e ta shòkerend pasobra nan ta bibando e situashon ei nan ta mende komo ke men nan no ta pasando aki den ruman ke men ta trauma do weet dus pero esei no ta kita ku nos tin ku stòp di preach pasobra si mi por hasi algu no mi sa bo danki na bo ku Javier p'e chèns ku mi ta yanda aki. E tabú mester wòrdu kibrá, no ta skonde nada pasobra hende no ta komprendé ku e skondement di kos ei ta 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 kweekvijver di maldat. Bo por bringa ku jeugdzorg. Mi no tin jeugdzorg ku e otro konan ku ta pasando. Nos tur ta bati jeugdzorg aki riba aki pasobra e sa kita mi yu. Da aki. Nee, probeer de regels te begrijpen. Anto no ta tur pleeggezin tampoko ta bon, pero e ta mihó ke lokual nos tin ta pasando aktualmente. No laga nos ban ban diskutí e bida. Het is beter dan wat a bin. Anto ya, verder ke ke nos tin mi ta kere nos tin keda preach. Anto bo tin un shockeer, mi ta bisa nos raza. Mi ta bisa kiri pa tambe den mi trabou. Mi ta I'm a lover not a fighter. Mi no gusta violensha, mi no ta kere den violensha, pero si mi ta kere ku nos hendenan ta un tiki duro, anto tin ora bo tin shockeernan zowel mental als Soms is een pijnprikkel nodig, wen in Hulanda aki. Dus ook, pero bo no por comunica, nos hendenan no mester shock nan, nos no por um, maar ripará hopi trempan e fout ke makamanan ta hasi, bo no por e manera di comunica di zorg akinan, locual ta perfecto, even voor de duidelijkheid, hopi respetuoso, asina bo tene cuenta cu cos, Pero, nos E no ta hendenan match. no. E no ta match ku nos hendenan. No, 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 e ta traha, e ta traha, e ta traha no, e ta traha. Motibu, motibu pa nan heel anders aan, bo nos tin. E koti ora Bo ta bo ta sta tende nan bisa, ai mi ta bai mi ta bai bai tope hulandes ento, mi ta bisa un par di ko. Si, Ato si. ya, a logra No. toch. Weet je, dus nos tin keda preachen kos ku nos ta hasi, nos tin keda preachen anto mi ta bisa e generashon promé ku nos aki, i por ta sierto di nos generashon mes, bo tin ku salta nan, salta nan kuminsá invertí den muchanan paso you cannot teach an old dog new tricks. New tricks. Si un hende no ta smell su own bullshit, e no den staat di siña kos nobo. I p'esei mi ke pa esun nobo ei tin su mes kas. Container, di blok, di ariba bou, di karton. Su mes lugá. Sí, sí, p'e por sali for di e old dog style ei, bai krea su mes new style, di su mes, pa su mes, ku su núkleo. Sin lubidá di unda e ta bin, pero si dun'é un chèns p'e bou op algu nobo. Juist. Bo sa, e kos ta un problema di kultura. Mi ta bai kòrda bo un kos. Mi no sa presis kuantu aña bo tin, mi tin puntra bo tampoko. 46, Pero tin problema bisa. Ok. Mi sa mi pasa 18, sí, pero Sí, black don't crack, nos ta bon kuné. Sí. Wak, mi ta daba un par di vergelijking. 25 aña pasá, ku kapamente aña, mi ta kòrda ta tin hopi diskushon entre yu di teranan i makamba. E makambanan kiko? Anto, un dje kosnan tabata ta ku nos no tabata eens ku ora e muchanan hasi 18 aña, mama ta saka nan p'e kas. Nos tabata hopi kontra e kos na Kòrsou, 18 aña bo por buta e mucha riba kaya. Kiko, kiko, ke de makambanan mi por ke style pense. Ah no, e kos segun bo tin un sakrifika ta mihó ke koko no ta hasi eshonan. Anto, dat is één. Mi ta daba un mas di vergelijking nai. Tempu nos ta lanta, ta un diskushon na Kòrsou pasobra makambanan tabata duna nan yunan kondon. Ora muchanan tin 16, 17 aña òf ku nan ta seksueel aktif, ku bo tin impreshon ku bo yu ta seksueel aktif, bo mester tin het praatje ku bo yu, anto duna kos kondon p'e tin nan riba dje voorbehoedsmiddelen. Na Kòrsou no, na Kòrsou. Komo ke manda duna e mucha kondon? Ta batié mata, ki trefal ta batié mata. E bin ku yu kinana nos ta batié mata. Nos ta batié, bati e bati hombu. Pero ora bo bai wak ere na e hoki, bo ne probeer ta bisa, da tur tin tres kuater yu, ke e batimentu yuda, e sla yuda. Yuda, no yuda. Nos, si mi tin usa palabra ki usa, speshi ta hende, nos no por tin un traki situashon, p'esei, te koe bo tin ku hasi, otro koe bo mester hasi. Maar goed, nos tabata onbewust, onbekwaam, anto nos ta borotá tambe. Segundo, e kon nan ta maka treki pa por ta e bruggenbouwernan manera abo, manera abe, so. Ja, het is een behoorlijke uitdaging of een uphill battle, loke bo ta bay haña pa nos kambia e kosnan ku bo. Hey, Gumps tambe t'ei. Sí, Tambe danki. ta tin zorgverlening. Sí. Awe tabata un hopi bon programa. Mi ke gradisí e audiencia ku a partisipá aktivamente, pero nos a pasa nos un ora bai. Nos a kompa bisa bo ku nos a pas'ele. Mi ta spera Javier no ta bezig ta wak awor aki. Waarschijnlijk wel. Waarschijnlijk wel, maar waarschijnlijk nan ta bezig wak nos, pero mi ta kere nos tin ku di hasi un di dos parti. Kaminda ku nos a sigui profundisá. Pasobra mi gusta e forma real ku bo ta trese e issuenan. Anto tin ora nos tin ku papia di e forma aki pa hende komprondé kiko nos ke men. Anto tin hende ku no ta bai komprondé, tin hende ku ke bai piki pieu, pero pa esun ku e mensahe mester yega, e ta yega di e forma aki. Pasobra mi tin sigur hopi ku a sigui e programa aki awanochi, awe tardi, awenochi, tin e spil ei su dilanti awor aki. Ta pone un simia den su kabes ku mi mester bai pensa si tur kos ta oké, si e forma ku mi ta stap aki ta oké. Dus graag mi ke invitá bo pa un siguiente, mi no ta pone fecha, pero nos ta bespreken pa un siguiente bia, pa nos sigui e kombersashon aki, pa asina tòg nos trese e temanan ku asina tantu ta tabú, anto ku abo ta trese asina bon. Mi ta na bo espasio pa bo, ban bisa bo último palabranan, anto tambe tuma despedida di e oudiensia pa awe. Entiendo tur hende ku ta mandando bisa bon programa, nan ta in love ku bo. Nos por pone un par di e singlesnan tambe di antes pa esnan ku ke tende nan. Pero esaki nos tin ki serele. Nos ta bayendo 5 minüt overtime. Dus gradisimentu enorme. E último palabranan ta na bo. Sí, danki, masha masha danki na bo. I Jolanda, un plaser. E ta, mi ta bisa, mi ta kere mi ta hulpverlener in hart en nieren. Mi tin irritante behoefte na yuda mi pueblo bai dilanti, bo sa, habri nos mente i desaroyá i esaki ta e ruta ku mi por kana pa nos por trese un kambio. Graag. Dus danki pa e espasio un dia mas, danki na tur hende ku a sintonisá i ku lo wak despues tambe. I lo bai bin un vervolg sigur sigur. Dus graag Danki, zelfs. Danki un biaha mas. Nos lo sigui Di programa. nada. Danki. Yen, yen app ta sigui drenta shonan, bo por sigui kuenta po wak nan despues. Riba app di Entrevista ku un danki un biaha mas, un felis tardi, felis anochi na Hulanda na un i tur. Otro siman 4:45 nos ta atrobe ku e programa Tabu. Danki, te otro un bia. Igualmente, felis dia. Chau, chau.